dalog jikhno no sari gaham chwng tamo borok tang tongo borok no naitongo chwng tamo khoya tang tongo borok naitongo ani video no sayagnai like krina rok tei subscribe rok khaina rok tapuni tang o khe busy ni bagui kisa video khaimali apna bagui sin sungai sungai yang mau jalan sin itu lah dong komen bisa di yang sin itu dong mau jalan sungai sungai naga najong bising tabo koy tang mani parang ke basi da sini bai ye sini nai komen khani o sini to subscribe rok kaya subscribe rok kaji tapi bunyo share kanya nita pokri